nunas uratian titiang ring atiki lan uneman iring sarang sami ngerasti bakti ring ide betar kawitan pengkale ring ide yang pramekawi melarapan antuk muncarang pujo pengastuti pangastum kare. Om Swastiastu. Sanedahat baktianen titiang ide pandita empu sekecamatan Belah Bato sanewangiang titiang pandita jerumangku Mahagotra pasak sanak saptarsi sekecamatan Belah Bato sanewangiang titiang Manggala penyarikan lan pertengahan Mahagotra pasak sanak saptarsi Kabupaten Gianyar sane mustika yang titiang fraksi pasak Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Gianyar sane mustika yang titiang Bapak Camat Belah Bato sane mustika yang titiang Manggala Mahagotra pasak sanak saptarsi Kecamatan se-Kabupaten Gianyar sane kusuma yang titiang perbekal desa Buruan sane kusuma yang titiang Babin Kamtibmas lan Babinsa desa Buruan sane kusuma yang titiang Manggala Sabe desa adat Buruan sane kusuma yang titiang Jero Bendesa desa adat Buruan sane kusuma yang titiang Jero Klian Banjar adat Buruan sane kusuma yang titiang Klian Banjar dinas Buruan sane kusuma yang titiang Manggala Pacalang desa adat Buruan sane kusuma yang titiang Klian Dadia Panti lan Merajan Ageng Mahagotra pasak sanak saptarsi sekecamatan Belah Bato sane kusuma yang titiang Dulang Mangak kecamatan Belah Bato sane kusuma yang titiang Dharma Patni Mahagotra pasak sanak saptarsi kecamatan Belah Bato sane kusuma yang titiang Panglingser lan semeton lanang wadon Mahagotra pasak sanak saptarsi sekecamatan Belah Bato talar sane wangiang titiang angayu bagia aturan titiang sakaning paswecan ide betar kawitan pengkale ide yang pramekawi parikrama pasemetonan Mahagotra pasak sanak saptarsi kecamatan Belah Bato memurde mesikian ngemargian dan orang karang awak antuk ideologi kepasakan lan penganugerahan piagam Rahina Waraspati Umanis Pahang Pinanggal Selai Saseh Desember Warse Kalih Tali Selai Galah Pitu Lintang 12 menit Dumugi parikrama puniki Presiden memagi antar Labda karya Sida Sidanendung mangke titiang tincapan dudonan parikrama sanekatur inggih punika kapertama doa kapekale ngawacan bisama betara kawitan kaping 3 sambrama wacana Manggala Mahapasak sanak saptarsi kecamatan Belah Bato pinake Manggala Prawartake kaping 4 sambrama wacana saking jero bendesa desa adat Buruan kaping 5 sambrama wacana saking perbekal desa Buruan
Kaping 6 Sambrama wacana saking Bapak Camat Belabato. Kaping 7 Sambrama wacana saking Ibu Nimadi Ratnadi Pinaga Praksi Pasek Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Gianyar. Kaping kutus penganugerahan piagam penghargaan Werdi Kusuma lan Wijaya Kusuma. Kaping sia Dharma wacana saking jero mangku Ardana Pinaka Manggala Mahagotra Pasek Sanak Saptersi Kabupaten Gianyar. Kaping dasa Dharma wacana saking Ida Pandita Empu Dwija Wiranata Paramo Santika saking Geria Tegal Sari Tegalingga. Kaping 11 Dharma wacana saking Ida Pandita Empu Nabe Dwi Daksanata saking Geria Wanagiri Marga Sekala. Kaping roras penginap. Ini acara pertama ngewacian doa oleh semeton Iketut Panca. Tiriang lunas ring aditi utawi uleman sareng sami mangga amustikare galah lan genah aturan titiang turusan. Sedurung titiang wajib doa kuliki tidak lunas sinaran sami aditi uleman mandane amustikare. Ring linggih suan-suan. Om Swastiastu. Om Awignastu Namo Siddhi. Dumugi je nenten wenten kapihameng sane ngapihalana. Om Kasatwam Wadudwam Saswajonatam Rikanyekan kadimangkin titiang pas semetonan Mahogodro Pasek Sanak Sabdersi Kecamatan Belah Batu Mapupul ring genahi puniki Yaki nganungilin pikayun luwir kati para dewadeni sane setate matungilang ring swarga loka masikian ring daging pikayun preside raris masikian ring daging bobaosa masikian ring daging pari laksana Durin mawastu preside sinareng sami ngemangguhaken kasukertan natang kirang boge sanang muang papa
pikayunan sanening nirmaletan peledak peresiderau ring pangidering puaneng Om Santi kesanti Mogi je presiden ngemangguhaken kasuketan ring sejeroning pikayun ring sejeroning pasentonan rauh raris ngemangguhaken kasuketan ke pungkur bekas air pupuk